fada. Tha sinn air a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn FilmG bho thàinig sinn air ais bho saor-làithean an t-samhraidh. Cha chuala sinn càil ach, "Is dèidh saor-làithean an t-samhraidh, a chlann?" No, "Is dèidh dhomh Mòd Nàiseanta fhaighinn a-mach às an rathad." Fada bhon uair sin, agus tha sinn fhathast a' feitheamh. Ò, tha mi duilich. Seo dhuinn tòiseachadh bhon toiseach. A' feuchainn leis a' mhòr-chuid dhuinn a bhith a' dèanamh filmean airson farpais FilmG. Agus tha sinn air a bhith air bhioran airson mìosan, a' feitheamh agus a' feitheamh. Dè, a chlann, tha sanas airson FilmG air a thighinn a-steach dhan sgoil. Dè th' ann am bliadhna seo? Dè an cuspair a th' ann? 'S e sin an rud cho mìorbhaileach. Chan eil cuspair ann. 'S urrainn dhuinn a bhith cho cruthachail 's a thogras sinn. Tha mi air mo ghlòidh glan, tha e cho duilich sgrìobhadh sgriobt nuair a tha thu air do cheangal le cuspair. B' e sin, thuirt an tidsear againn. Bha e air a dhòigh glan leis an saorsa a bha gu bhith aige airson an sgriobt a sgrìobhadh. Ach gu mì-fhortanach, cha b' ann mar sin a chaidh cùisean. Seo mar a chaidh cùisean. A bheil sgriobt againn airson FilmG? Ehì, fada ro thràth, tha ùrnaichean ri dhol. Ach cha robh ùrnaichean againn, an robh a-nis? Thòisich cùisean cho math. Ro saor-làithean an Dàmhair, dh'iarr i oirnn na beachdan againn airson sgriobt a sgrìobhadh air a' bhòrd gheal. Ach bha i onarach gu leòr innse dhuinn gun robh duilgheadas aice smaoineachadh air sgriobt inntinneach, èibhinn, cruthachail le na rudan a sgrìobh sinn. Aig deireadh an adhair dh'fhaighnich sinn a-rithist an robh sgriobt againn agus thuirt i, "Na gabhaibh sibh dragh, a chlann, bidh e agaibh an ath-thuras." Ach cha b' ann mar sin a bha cùisean. Dè bha cho duilich mu dheidhinn sgriobt a dhèanamh mu dheidhinn turas sgoile a' dol ceàrr? Thuirt i nach b' urrainn dhi càil a sgrìobhadh mu dheidhinn sin, oir bha e a' cur goireasachd oirre. Bhiodh e air a bhith cho èibhinn. Ach bha tòrr sgòp aice leis an cuspair ud, tha mi tàmailteach nach do rinn sinn e. Abair gum biodh mo bheachd-sa air a bhith math, pàrtaidh co-là-breith a' dol ceàrr. Abair spòrs! Rinn sinn rud fada ro choltach ri sin mar-thà. Dè mu dheidhinn am beachd-smuain a bh' agamsa? Geama ball-coise eadar clann-nighean agus balaich agus a' chlann-nighean a' buannachadh. Ach chan e càil ùr a tha sin. Seall cho math 's a tha na boireannaich proifeiseanta taca ri na fir. Chan urrainn dhomh creids nach deach i le mo bheachd-sa mu dheidhinn banais, abair plòigh dheireadh a bhith againn le rudeigin mar sin. Bean na bainnse a' ruith air falbh aig a' mhionaid mu dheireadh, no màthair fear na bainnse a' tionndadh an-àird ann am froc, a cheart cho geal ri bean na bainnse. Mise pàrtaidh m' nighean, smaoinich air cho èibhinn 's a bhiodh sin. Cha bhi againn ri càil a dhèanamh ach dòrn a thoirt gu càch a chèile agus sabaid mu dheidhinn bananathan. Cha robh càil ceàrr air mo bheachd-sa mu dheidhinn an dràma-rama a bhios a' dol air adhart san Co-op agus Tesco nuair cha bhi am bàt'-aiseig a' seòladh. Aon bhotal bainne agus aon lof. Dh'fheuch i ri sgriobt a sgrìobhadh mu dheidhinn tweens an latha an-diugh agus tweens anns na 90an, ach cha robh càil a dh'fhios aice ciamar a chuireadh i skibidi toilet no Sigma ann an sgriobt. An dùil an robh i na tweens sna 90an? Tha sin a' ciallachadh gu bheil i. Is, tha sinn air dèanamh na 90an mar cuspair eachdraidh anns an sgoil a-nis. Seo cnag na cùis, gu bheil a h-uile duine aig FilmG. Thoir cuspair dhuinn.